Nyob zoo ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom npawg kwv tij sawv daws thiab. Hnub no zoo lub caij lub nyoog kuv rov qab los ntsib nej nyob rau saum kuv tshooj no thiab. Nyob rau hnub no kuj yog tshav kub thiab yog hnub uas cov neeg mus ua si tag li lawm thiab. Kuj muaj ib tug muam nws sau tau ib zaj sab sij huam los yog ib zaj lus tham nyob rau ntawm nws tus kheej, muab rau kuv tau piav rau peb mloog laug lub caij lub nyoog. Ua tsaug ntau uas koj tus ua muam tseem sau zaj no tuaj thiab. Kuv yuav muab tham txawm zoo li cas los thov koj tus ua muam txhob xav li cas thiab, txawm zoo li cas los thov peb mloog ua kev lom zem xwb. Nyob li thaum kuv hnub nyoog tseem me, muaj li 16, 17 lub xyoo xwb, kuj muaj ib tug aib los yog ib tug hluas nraug kuv ib tug hlub nyob rau hauv peb lub zos hauv, wb kuj tau sib hlub los. Sib hlub los tau ib lub xyoo, yuav txwm rau ob lub xyoo ntawd. Yog li ntawd wb kuj kawm ntawv puag thaum kawm mos ib los txog ntua thaum mos xya no thiab. Yog li ntawd tus aib no los yog kuv tus hlub no, nws kawm tag ua ntej ces nws txawm tau mus kawm tog lawm. Nws tau hais tias txawm zoo li cas los wb txoj kev sib hlub, txoj kev nkauj nraug tseem nyob qhov qub. Yog li ntawd ua ntej thaum nws yuav ncaim, nws tau hais ib lo lus zoo zoo rau kuv hais tias kom kuv ua tsij rau rau siab kawm ntawv, tsis ntev xwb nws mus kawm los. Thaum nws kawm los lawm ces wb lub rooj tshoob yuav zoo li cas los nws mam li yog tus uas thev kev du lug ntawm kuv lub neej los yog wb lub neej nyob rau yav tom ntej thiab. Yog li ntawd kuv kuj ntseeg thiab hlub nws tshaj plaws li. Kuv lub cev nkauj xwb los yog kuv tus kheej, kuv yeej ib txwm tseg rau tus neeg kuv hlub thiab kuv nco tshaj plaws. Tab sis yog vim li cas nws tau ncaim kuv mus kawm li peb lub xyoo xwb. Nws kawm tag, nws rov qab los txog, nws kuj tsis hais li cas thiab. Ua ntej thaum nws los ntawd, nws kuj tau hu xov tooj los yog hu foos nug kuv hais tias kuv puas tseem noj qab nyob zoo. Kuv kuj tseem hais tias noj qab nyob zoo thiab tos rawv koj xwb, ho tus neeg kuv hlub. Yog li ntawd nws kuj hais tias tsis ua li cas, ua lub siab ntuj ntev nyob tos kuv. Tsis ntev no kuv twb yuav los lawm thiab. Yog li ntawd kuv thiaj tau tos nws rau peb hnub xwb. Nws los txog hauv zos, yog vim li cas hmo ntawd nws los txog nws ho tsis tuaj saib kuv lawm. Kuv thiaj xav hais tias ntshe nws nyuam qhuav los nws tseem sab sab thiab nws tseem nco nco nws niam nws txiv, kwv tij thiab nkauj muam sawv daws, nws thiaj li tsis tau tuaj saib kuv xwb. Yog li ntawd kuv thiaj li tau ua lub siab ntev thiab xav tseg lawm hais tias nws yuav los saib kuv xwb. Nyob rau ntawm lawv lub tsev thiab peb lub tsev kuj nyob tsis deb thiab, kuj nyob sib ze, mus li kaum tawm nas this xwb kuj txog ntawm peb lub tsev lawm thiab. Tiam sis mas lawv nyob rau tim ntug zos, ho peb ho nyob rau sab tim ntug zos hauv plawv zos tsawv tsawv lawm thiab. Yog li ntawd, hmo ntawd nws los txog, nws tsis tuaj saib kuv li. Nyob rau tag kis kaj ntug ua cas tsis pom nws li thiab, ho tsis pom nws hu xov tooj tuaj noog txog kuv li lawm. Yog li ntawd tag kis Twb ib hnub tsis pom nws tuaj, ib hmos tsis pom nws tuaj. Yog li ntawd, kuv mam li tau noog lawv hais tias nws puas tau los txog thiab nws nyob li cas lawm, ua li cas nws los tsev es nws ho tsis los saib kuv li. Lawv kuj tau teb hais tias nws los ib hmos xwb, nws twb rov qab pais lawm. Yog li ntawd, kuv lub siab poob nthav, kua muag poob tawm plaws thiab xav tseg lawm hais tias yog kuv ua tej yam dab tsi tsis zoo rau nws los, los yog li cas es nws thiaj li khiav kuv mus lawm. Kuv kuj los txog tsev, kuv hu xov tooj rov qab rau nws los tsis muaj xam nyas, hu los tsis tau rau nws li lawm thiab. Yog li ntawd, kuv thiaj li tau mus noog nws niam hais tias nws los dab tsi, ua li cas nws los ib hmos xwb es nws ho rov qab mus lawm. Nws niam kuj teb rau kuv hais tias ib ntus no nws tsis muaj nyiaj siv lawm, tsuas yog hais tias nws los nqa nyiaj thiab los nqa me ntsis khoom xwb, nws thiaj li rov qab mus lawm. Yog li ntawd kuv hu tsis tau rau nws li, kuv thiaj li ua ib siab los nyob lawm. Tsis ntev tom qab ntawd nws los, nws kawm tag nrho, nws los tsev. Thaum nws los txog tsev lawm, ces nws mam li tuaj ntsib kuv. Kuv kuj muaj txoj kev zoo siab thiab cia siab ntsoov hais tias ua ntej thaum nws kawm tag, ces wb lub rooj tshoob yuav nyob ze ze lawm xwb. Tsis ntev hnub tsis ntev hmo, ces nws mam li piav qhia rau kuv hais tias ua ntej thaum kuv mus kawm, kuv kuj tsis muaj hluas nkauj thiab, tiam sis mas mus nyob tsis ntev rau tom tsev kawm, ces kuv tseem tham tau ib tug hluas nkauj. Yog li ntawd wb kuj muaj txoj kev sib hlub me ntsis thiab. Ces nyob mus nyob ntev mus, ces tus hluas nkauj ntawd lub cev cia li xeeb kuv me nyuam lawm. Yog li ntawd kuv tsis pom qab yuav ua li cas, kuv thiaj li los piav qhia rau koj thiab hais lo lus tu siab nrho hais tias ntshe wb txoj kev sib hlub yuav muab xaus li no lawm xwb. Yog li ntawd, thaum hnov kuv tus hluas nraug hais kiag li ntawd, kuv lub siab poob nthav, kua muag poob tawm plaws, mob puag hauv nruab siab zoo li ntshav nce taub hau. Kuv hnov dheev li ntawd ua rau kuv txoj sia yuav luag tu, tsis pom qab ua li cas. Ntuj, tus neeg kuv hlub uas kuv nco, kuv tus me neeg zoo, yog vim li cas koj twb tsis hlub kuv, es koj ho dag kuv los mob lub siab ua luaj li no? Tus me neeg siab phem, cas koj lub siab yuav dub ua luaj? Tsis pom qab ua li cas, kuv tus hlub cia li ncaim kuv mus lawm. Tsis ntev tom qab ntawd, kuv tus hlub kuj mus yuav tau poj niam lawm thiab. Thaum yuav poj niam los txog, ua kuv yuav luag tuag ib zaug. Lawv tej phooj tej ywg, tej niam tej txiv, kwv tij sawv daws kuj cheem thiab hais rau kuv hais tias rub lub siab ntev ntev thiab lub siab loj loj. Thaum luag tsis hlub lawm ces txawm koj yuav tuag li cas los luag yeej tsis ntsia nawb mog. Ua rau kuv quaj ntev tsis ntev los tsis paub. Nyob tau ib hnub ob hnub nkaus kuv yeej tsis noj ib lub mov li. Kuv niam kuv txiv thiab kwv tij, kuv cov phooj ywg sawv daws kuj txhawj kuv tas zog li. Yog li ntawd lawv kuj ntxias ntxias kuv thiab kuv kuj zoo siab lawm thiab. Tsis ntev tom qab ntawd kuv tus hlub los yog kuv tus hluas nraug tau noj tshoob, nws kuj caw kuv kom kuv mus koom thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li mus koom. Thaum kuv mus txog, kuv lub kua muag tawm plaws. Ntuj, tus neeg kuv hlub thiab nco, Ib sij huam xwb es koj tseem sim yuav ncaim kuv mus lawm tiag los? Ua li cas yuav mob kuv lub siab ua luaj? Xav tsis txog hais tias txiv neej lub siab yuav phem npaum li ntawd thiab. Kuv koom nws rooj tshoob, tsuas yog kuv mus ntsia thiab mus saib nws tus poj niam, thiab mus saib nws ua zaum kawg ntawm wb txoj kev sib hlub, kev nkauj nraug ib txwm sib hlub dhau los. Tsis ntev no mus xwb ces koj yuav mus ciaj luag tus txiv, mus ua luag me txiv zoo, yuav tsis nco qab txog kuv lawm os. Tus qub hluas nraug kuv ib txwm hlub, thiab kuv kuj hais tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ntshe txiv neej thaum tau yus lub cev thiab tau yus txoj kev hlub lawm, ces nws yuav muab tso tseg. Ib tsoom niam hluas los niam laus, ua ntej thaum yus txoj kev sib hlub zoo li cas, yuav tsum saib qhov tseeb tso thiaj li tsis yuam kev os. Ua tsaug ntau. Thiab kuv kuj hais rau koj tus ua muam hais tias, yeej tsis yog li ntawd, peb ua txiv neej nyob yeej phem tsis tag nawb mog. Tab sis vim yog txoj kev yuam lawm xwb los yog hais tias yus mus yuam lawm xwb, thiab thiaj zoo li no. Thov txhob xav ntau thiab. Ua tsaug rau koj tus muam tseem sau txoj lus no muab rau kuv tau tham rau peb ib tsoom npawg kwv tij nkauj muam sawv daws tau mloog thiab. Vam thiab cia siab hais tias thaum nej mloog tag nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm txoj.